Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 23 kan bulan September taon 2023. Liwat ming ihadod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming na dadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang kan bilog na news team, ako pansin dong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, modernong wastewater facility kan San Isidro Sanitary Landfill. Formal ng pig-inaguraran kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalyas kayan halik kay Risa Santos. Maabot sang gatos toniladang basura ang nakukolekta kan mga truck kan Solid Waste Management Office sa syudad ni Naga, Uroaldao. Ibinabagsak ang mga basura sa mahiwas na sanitary landfill na ini sa Barangay San Isidro kung saan ginigibo ang segregation o pagsusuhay-suhay. Hali sa solid waste, napapagaan wastewater na urug kun mauran, kayang makapano ang leachate nin hasta 100 cubic meters na lagoon. Heavily toxic talaga ang leachate coming from sanitary landfill. Once na-release mo yan sa water body, talagang ang effect yan, soon the river system will die. Tapos yung mga aquatic life apektado, si users kan tubig mareklamo. Iyan ang effect. But if the leachate is treated before we release it sa receiving water body, talagang compliant kita sa standards kang DNR. Ang leachate ang sasaraon asin ipoproseso ngunyan kan enot na wastewater treatment facility sa Pilipinas na naipatugdok kan Naga sa site na nagagamit nin advanced technology na Mbiotech IFAS o Integrated Fixed Film Activated Sludge System. Puun sa lagoon, sasaraon ang wastewater sa paagi kan clarifier, filtration, ozone as in activated sludge tank kung sa tatrabahuhon kan cultured good bacteria ang pinaigot na treatment process. Sigun ki 360 Ecotech Singapore President Ranil Barliso, kung 400 mg per liter ang BOD o ang sukol kan biochemical oxygen demand kan bakterya asin ibang mikroorganismo sa mga imburnal, 30,000 hasta 60,000 mg per liter ini sa leachate na hali sa sanitary landfill. Kung walang treatment na yan, lahat ng fish noon, lahat ng yung deep well natin, doon tayo kumukuha ng source, magkakasakit tayo. Yung mga fish mamamatay din. So very important. So lahat tayo sa community, dapat responsible tayo dito sa mga i-discharge natin to river. So dapat treated lahat. Pagluwas kan tubig sa pasilidad, pabalik sa sarupang lagoon, ini na ang estado kan tubig. Malinaw asin daing malangkaw sa 10 mg per liter ang BOD. Yung mga incoming nating basura na trucks, after nun pwedeng pang washing. Tapos babalik yung waste na naman siya, umiikot lang. Tapos yung pwedeng pang dilig, irrigation, yung pwede kukuha yung truck dito para sa paglinis ng roads. Pwede siyang ganun. Pero potable hindi siya pwede. May another process naman. Kantidad 29 milyones pesos ang pasilidad na narealisar tangani makomple ang rekisitos kan Department of Environment and Natural Resources sa lado nin tamang pagmanihar nin basura. Kan Miyerkules, ginibo ang formal na turnover ceremony kaini sa pangataman kan SWMO. From untreated wastewater, nahiling ka po si proseso asin si resulta
malinig na tubig, malinaw. May mga concerns pa siguro, manunungod duman, ititest po ito, ipapatest kan DNR. Di Sangguniang Panglungsod, of course, to our city mayor will ensure na mas magiging sustainable ini yung wastewater treatment facility ta. Ay opo, game changer po ini. Gusto pong sabihin, ang hiling ni po, entire Bicol, baka ini po ang primero. Kung bago man sa Luzon kaya sa Metro Manila, nakahiling na po kami mga wastewater treatment. Kung magagamit nin tultol, mapapakinabangan ang pasilidad sa laog nin 30 hasta 50 taon. Huli kaini, nakatanggap nin komendasyon ng LGU Naga hali sa Provincial Environmental Management Unit kan Environmental Management Bureau 5 sa pangenot ni Lilian Ornido. Amay na preparasyon ang proyekto sa pigaan damang hasta 160 toneladang basura kada bulan sa syudad sa taon 2025. We commend po the city government through our mayor, Sangguniang Panglungsod, ang mga members for always accepting po yung mga challenges na tinatawag sa INDA. Sana po dahil ka mo maraya na from time to time may nare-receive ka mo mga love letter hali sa muya. And we commend po na you address kung ano man po sa mga pigtataomi sa indong mga recommendations. Maagiliwat sa laboratory tests ang effluent o tubig hali sa pasilidad kung pasado na sa DENR, tanganing tugutan ining pabuluson pasiring sa Yabo River. Alagad halipot na proseso na sa nainisigun sa DENR. Ang importante sigun sa ahensya na komplekan naga ang mayor na obheto kan proyekto, ang padagos na pag-ataman sa kapalibutan. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, send-off ceremony kan JOC Peñafrancia Multi-Agency Coordination o Coordination Group, pigpanginutan ni Mayor Son Ligacion. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. So, City Director of the Ginibok ang aldaw na Lunes, petsa 18, ang send-off ceremony sa mga naging miyembro sa volunteers kang multi-agency group kan JOC Peñafrancia 2023 na nagtabang sa pagtaong seguridad, pagmantiner kang pasi orden maging medical asin iba pang suporta durante kang mga aktibidades sa natatapos pa salang kapistahan kang Peñafrancia. Pinanginutan ni Alcalde Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, kaiba mga miyembros kan Sangguniang Panglungsod asin kan simbahan sa paagi ni Father Pablo Carpio, maging ni JOC Manager Rene Gumba ang simpleng send-off ceremony asin pinasalamatan ang mga naging parte asin katuwanga ng mga units kang Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, HPG, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, LTO, Medical Groups, KBP, PIA, Communication Groups, Line Government Offices, asin agencies, mga NGO asin mga volunteers na anas nagresibi ning sertipiko bilang pagpapasalamat sa gabos kang gobyerno lokal sa dakulang kontribusyon kang mga ini para masigurong husay, matuninong ang selebrasyon kang kapistahan. Urog na ang pinaka-highlights ang fluvial procession na inatenderan ning 1.3 milyon na mga katao. Generally peaceful, may pagmati na secured si mga tao, and solemne si naging selebrasyon kan sa tuyang week-long Peñafrancia Fiesta. And saro pong may magkakapirang nanotaran po kita, number one with respect to the number of pilgrims and devotees. Obviously mas dakul siya kaysa kan nakaaging taon. Asin may nagsasabi naman na mas dakula kaysa kan pre-pandemic period. Si crowd estimate, as mentioned earlier, for the Translation procession kan September 8 nasa 950,000. Samantalang itong crowd estimate para sa ginibong Translation and then fluvial procession kan Sabado, September 16 nasa 1,300,000 na pilgrims and devotees. Naglalauman ang alkalde na sa mga sunod na taon na kung saan mas dakulang mga selebrasyon na ang mangyayari
Sinapatunayan na kaya kang syudad na mag-handle kang siring ng mga aktibidad katuwang ang JOC para sa mga masunod na taon. Sa indikasyon kan kakayahan kan lokal na gobyerno kanaga, kan simbahan, kan gabos na nagtarabang sa satuya na similar events or similar crowds can be handled well by us. Ano man maging mga kaganapan po yan sa mga masunod na taon. Nagpasalamat man maging ang simbahan na partikular ang Archdiocese of Cáceres sa paagi ni Father Pablo Carpio, Vice Rector kan Basilica Minore, sa gabusa na naging parte sinakatuwang kan simbahan para sa selebrasyon kang kapistahan kang Birhen de Peñafrancia. Nagpiproparar naman ang simbahan para sa celebration kang 100-year anniversary kang canonical coronation kang Birhen de Peñafrancia, asin liwat na hinagat ang suporta kang JOC para digdi. I should like to thank the local government unit of Naga City headed by our mayor and vice mayor, and of course all the agencies who collectively devoted their time, their talent, even their treasure to ensure the safety, security and solemnity of the celebration of Our Lady of Peñafrancia this year 2023. Napagal po kamong maray? Ha? Dapat na warm up ta palang ini. Because next year will truly be a great jubilee digdi sa to sa Naga, sa Bicol, and for all the pilgrims and devotees of Our Lady of Peñafrancia. And why is that? Because next year, as the Archbishop has opened the one-year preparation for this great jubilee, will be the centenary of the canonical coronation of Ina. It was on September 20, 1924 when she was canonically crowned. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Sa ibang bareta, subsidiya sa inaapod na production inputs asin paglantad sa mga pigsasaray na bagas. Solusyon sa padagos na paglangkaw sa presyo kan bagas. Ang detalyas kayan halik ki Risa Santos. Kan ipautob ni Department of Agriculture Secretary asin President Ferdinand Marcos Jr. ang price cap kan bagas kon Setyembre 5, tulos nagkondusir nin inspeksyon asin monitoring ang Naga City Price Coordinating Council. Ang 41 hasta 45 per kilong siling price kan regular asin well-milled rice, temporaryong solusyon sa padagos na paglangkaw kan presyo kan mga panginot na barakalon. Sa mga malls and sa Naga City People's Mall para i-monitor si prices ka mga bagas. Dahil nagpaluwas po baga si President Marcos ng Executive Order 39 na nagkakaigwa ng price ceiling sa presyo ka mga bagas. So sabihin dapat itong mga regular meal sa well-milled rice 41 to 45 pesos ang piga-alaw. So sa yung pag-ikot-ikot, nanutaranta nagkaigwa na ng mga available na bagas sa kantidad na araw kaya. Katong nakalipas po aga mga simana na notaranta na talagang haralang pa ang presyo ng mga bagas. So kung kita nag-ikot, dakol na nag-aabot ng mga stocks ng bagas na arugat ang presyo. Alagad sigun sa City Agriculture Office, nag-agrangay ang mga paraoma sa pagbarato man lugod kan buying price kan paroy hasta 17 pesos kada kilo. Hali sa paraoma, maagi ang paroy sa rice traders antes makaabot sa merkado. Kan Lunes, ipigtalaan ka National Food Authority Council ang buying price kan dry palay na 19 hasta 23 pesos kada kilo, mantang 16 hasta 19 naman sa wet palay. Pero nagtutubod ang Committee on Agriculture sa pamayon ni Konsehal Omar Buenafe, subsidiya kan gobyerno sa production inputs, siring kan patabaan kaipuhan, tanganing mapababaan presyo kan bagas. Is to support the farmers para ang gastos nila sa production mapababa. Tanganing ang sa indaman na presyo na igbabarakal ba minsan barato, please may ganansya pa manggiray sinda. Like for example, nag-distribute ng mga itong palay seeds
Tapos nag-distribute ng mga fertilizers, ito mga inputs para sa production ng palay. Para man kay Konsehal Salvador del Castillo, sagkod na inabubuksan ang darakulang bodega kan rice hoarders sa nasyon. Padagos na masapo ang mga konsumidor nin problema sa presyo asin supply kan bagas. Paburo ka sana si mga bodega kan bagas na nakasararay sa mga darakulaon na negosyante. Yan ang kaya kan Malacanang. May mga info na iba man hali sa Malacanang nakasabot duman sa mga rice cartel. So, sa iling ko, kung maging sadyusan lang ang hiruruan, sakat pa karayon si sektor kan agrikultura sa Pilipinas. Dati baga nag-export kita ng bagas. Ngunyan, kita ang pinakadakulang importer ng bagas sa Kinaban. Plano kan gobyerno nasyonal magtagaman ni 2 bilyones pesos bilang asistensya sa rice retailers, bagay na daikaya sa lokal na level. Ano gusto kayong sabihin kan national government, pati ang local government unit mag-ayuda. Sa'yo man ako ang pang-ayuda ang local government unit. Igwang labi sa 600 hektaryang umahan ang naga. Kung digdi sa na madepende ang supply kan syudad, kulang ini sigun pa sa Agriculture Office. Lain sa posibleng rice shortage, pigaandaman man ang pandaraya sa klase kan pigbabakal na bagas kan mga konsumidor. Speculation po yan kung sasabi mo, but I'll reserve that to council of bodies. Mahiling mo man sa klasikan bagas. Ibang bagas na medyo ito biga po na rasian, may mga brown na dalak. Iwa man talagang puting-puting. So, maghiling sa mga tindahan. Day itong pagkaduman sa sarong tindahan, mabakal tulo siya. Kasi sa pag-ikot-ikot mo, igwa mga 41 pesos na maray ang kalidad, igwa man na bako. So mas maray mag-ikot sinda sa mga tindahan, tangani makapili sinda yung mas maray, asin ang presyo, ito man naangkop duman sa quality na gusto ninda. Kung may reklamo sa binabakal na bagas, ipaabot ini sa NCPCC o kaya Market Enterprise and Promotions Office sa Naga City People's Mall. Tangani man makatipid sa konsumo nin bagas, abiso ni Albius. Magsap na kita si Kayata lang. Kung pwede pagkabanggi, mag-half price na lang kita, tanganing makatipid kita sa bagas, makatipid ang day kita makakonsumong dakula, and at the same time, mas healthy sa satuyang salud. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, operasyon kan Joint Operation Center nagpapadagos katakod kan tulong aldaw na bar examination sa Syudad de Naga. Ang detalyas kayan, haliki Joel Sudi. Naka-full alert ang Naga City Police Office katuwang ang Public Safety Office sa Syudad de Naga para man sa tulong nga magkakasuwahin na andaw na bar examination poon petsa 17 Domingo, petsa 20 ang daw na Miyerkules sa Saint petsa 20 ang daw na Domingo kang bulan na presente. Ini matapos na kana mga darakulang kasibutan na asin ang selebrasyon kana Peña Francia Festival. Sigun kay Naga City Police Office City Director Police Colonel Nelson Pacalso, ngaring masyerto ang matrayumpo matrangkilong bar examination na nakatutok sinda sa University of Nueva Cáceres sa Naga City na saro sa 14 gabos na local bar examination center, partikular sa Southern Luzon asin Bicol na ginigibo ang bar examination kung saan igwasin ang pinag-deploy na mga kapulisan katuwang ang iba pang units kan PNP, Public Safety Office, Naga City DRMO, BFP Naga, asin ang mga ambulance kang Naga City Health Office asin City Hospital. Antes ang pagpuon kan bar exam, kabali sa mga pinagplano kan JOC Peña Francia ang paglatag ding seguridad para sa bar examination sa panginginot kan security clusters na pinamamayuhan kang Naga City Police Office. Pulita, amay ang pag-arabutan kan mga bar staff magpuon sa mga court officials, judges, personalis kang Supreme Court, Court of Appeals, Sandigan Bayan, Court of Tax Appeals, asin ng first and second level courts, kabali na ang mga government and private practice lawyers, urog na ang mga bar examinees ngunya na taon. Nagpasulod man ng traffic rerouting ang Public Safety Office sa palibot kang UNC kung saan ginigibo ang bar examination ngunya ng taon para sa Bicol.
dito sa NCPO, naka-full alert pa rin tayo dahil mayroon pa tayong bar examinations. Pero we will evaluate kung kailan namin pwedeng ibabayad. Sa NCPO lang naman yun. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nag-champion sa 2023 Boyadores Festival, isasabak sa kasanggayahan sa Sorsogon. Ang detalyas kayan haliki Risa Santos. Agaw atensyon ang sabayang pagbayle mantang suulot ang makulor na asul, amarilyo asin pulang costume. Sindaan pignombraran bilang kampiyon sa katatapos pa sa ng Boyadores Festival sa siyudad ni Nagangunyan na taon. Kumpwesto ni Sanggatos na mananayaw ang naging pambato kan Camarines Sur National High School sa kompetisyon. Lain sa onra, pondo para sa kantidad 1.5 milyong pisong proyekto an sa indang premyo na mabenepisyo ng GAD pati an sa indang eskwelahan. Ano po ang maisip ninda, ipasabi tulos sa lokal na gobyerno, tangarig pong magibuan tulos ng program work ang city engineer, ma-implement tulos ngunya na taon. Kasi ngunya po itong taon eh. Pero sa maabot na Oktubre, liwat sindang isasabak sa kompetisyon kung sa inagahalat ang 1 milyon pisong premyo ang Kasanggayahan Festival sa probinsya nin Sorsogon. Sorsogon po baga yung enot na probinsya, enot na peninsula na linaog kang mga Kastila pasiring sa Luzon. And dakula po celebration yan sa probinsya ninda. And nag-commit po kita ng participation kasi nagsabi sinda dahil sinda matugot na magkaigwa ng Festival of Festivals kung may partisipasyon ang Boyadores. Nagtabang man ang Sorsogon yung 150,000 pesos bilang asistensya sa mga gastuson kan grupo antes ng pagpasiring sa probinsya. Kay puwanta po kaya ang at least 4 na bus pasiring duman kang Boyadores. Ang Boyadores Festival, ang contingent, ang total na contingent, 200, 100 si performers, 100 man si crew, saka si musical group. Kaya 200, di mga 4 na basis po yan. Sa mga nag-question naman kan kapangganahan kan Kamhay sa Boyadores Festival, siniguro ni Perez naging patas ang inagihang proseso kan mga kaentra sa kompetisyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, mga eleksyon paraphernalias sa nagraraning barangay SK Elections nag-arabutan na sa siyudad ni Naga. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Para sa safekeeping, kang gabos na mga dokumento sa sinsupplies o mga election paraphernalias na opisyal na gagamiton sa nagdadangan ng napirilian, nag-arabutan na kang nagtalikod pang simana asin dinaratulos sa City Treasurer's Office ang mga ini antes ining iluwas asin i-distribute sa PET sa 30 kang Oktubre 2023 aldaw kang eleksyon. Sa entrevista kay Attorney Mike Julia, election officer kang Comelec Naga, sinabi kay ni na nilalauman nila na isusunod na digdi ang iba pang mga importanteng election documents bago ang aldaw kang eleksyon, kabali na ang mga dugang na ballot boxes na pang-rebay nila sa mga na-damage ng lumang ballot boxes kang Comelec Naga, asin ang official ballots na gagamiton sa barangay and SK election pirang simana antes ang election day. May mga nag-arabot na pong mga accountable na non-accountable forms, itong mga forms po na gagamitin sa election, pero in-expect po sa mga coming days na may maarabot pa pong mga election documents and supplies. Ang balota siguro by October pa man maabot ng mga balota ang balota usually a week before election. Naarabot ang balota, pag-abot po sa Treasurer's Office, pig-check na po kung kompleto ang mga nag-arabot na documents and supplies. Tapos, syempre, for distribution po yan sa mga electoral board sa maabot na eleksyon. Bantang ang mga public schools na magiging voting centers ang na-inspeksyon na kang sa indang opisina. Alagad igwas itang saro na ililipata na voting center gikan sa Julian Militon Elementary School sa Concepcion Pequeña. Ulita pinagkondem na ang pirang luma ng mga classroom sa nasambit na eskwelahan. Kung kaya,
Inig ibabalyo pasiring sa Concepcion Pequeña National High School sa parehong barangay. Ang mga na-eskwelahan, na-inspecta naman mga eskwelahan, ang ano talang na eskwelahan na kapuan ilipat in sa Julian Militon, siguro may ilipat ito dyan ng pirang presinto, ilipat ito naman sa Conpec National High School, naman talaga ilipat yan ito bagang Julian Militon na babaga ito, may mga condemned classroom na duman, kaya medyo kulang ng classroom, kaya ilang ko maihabol itong transfer of voting center. Pero kung dito man mahabol itong mga nagsarang mga classroom, pwede itong linigan muna, tapos laganan ilaw para po magamit po sa maabot na October 30. Pero kung maabot pa po itong may process pa po sa transfer of voting center, gigibonta pa po. Siyempre mas naman sa Conpec National High School, medyo mas dako lang classroom naman, tapos mas modern ang mga buildings. Nakatanaan mang magkaigwa ni training seminar sa maabot na petsa 8 kang Oktubre sa Event Center kan Santa Cruz ang Comelec Naga para man sa 987 na mga paratukdo asin non-teaching personnel na magiging mga miyembros kang Electoral Board sa maabot na barangay and SK elections sa syudad. Sa mga teachers man po na punuan na po itong 987 na mga teachers, siyempre iba pa magregata ng reserve na teachers kung may mga mag-back out, may pang fill up po ito naman sa mga ma-back out. Tapos po nga may seminar kita sa mga teachers, training na pala, training seminar sa petsa 8 naman sa Naga City Event Center naman po, baga sa Santa Cruz, itong event center sa Santa Cruz. Daman po gaganapon ang briefing and training ng mga electoral board. One day man lang po yan, Domingo, October 8. Tapos didiscuss tayo mga rules sa pagbaboto. Tapos siyempre pinaka-importante itong interpretation ng ballot. Paano po mag-interpret ng balota kung kasi mag-account ang boto na nakasurat sa balota. Para sa Nagangunyan, Joel Silva. Mientras tanto, City Administrator Elmer Baldemoro tubod na dapat ibalik ang orientation asinman formation seminar sa mga buyadores. Ang detalye sa haliki sa Quirisa Santos. Generalmenteng tranquilo ang 2 semanang kondukta kan Peña Francia Festival susog sa ebalwasyon kan Joint Operations Center. Alagad maawat ni City Administrator Elmer Baldemoro, matawan disiplina sa mga masunod na taon ang gawi kan mga boyador sa prosesyon. Bako madali sigun ki Baldemoro na mapugulan na ang pagsakat sa andas kan mga boyador. Suwestyon niya, lain sa pagbalikan color coding, magkaigwanin amay na orientation as information seminar ang kada parokya o kada munisipyo urog na sa mga bagong boyadores na daikabali sa Cofradia de San Jose. Pahubin na itong mga boyadores, baka day panggayon ninda na iintindihan or baka sa kagustuhan lang na makarani sa andas, arog na kadto ang mga ginigibo. So baka iyan ang ibalikta. Plus magkaigwa kada parokya ning arog kadtong formation para dakul itong boyadores na nakapag-seminar or nag-undergo ning formation. Kung mano taranindo na outnumber itong mga nakayelo, itong mga Cofradia, kadtong mga ibang bado. Itong mga ibang bado, ito si mga dain nagkaigwa ning formation. So, kung na-outnumber itong nakayelo, talagang sinda na itong marinar duman sa pag-traslasyon. Sa talaman kan JOC, pigkar kulong 1.3 million ang peregrinong nagdayo sa Naga hasta kan Setyembre 16 aldaw kan fluvial procession.
Pag-adala na ngunyan pa sana asin paghadaan para sa masunod na taon ang mga lakdang kung paano makokontrol ang dagsa kaini asin kung paano epektibong mamamanehar ang bulos kan trapiko sa mga apektadong tinampo. Dain ang gadman kinaipuhan ang pagputol kan cellphone signal lalo nang may bar exam tiyempo sa aldaw kan fiesta. Si number of people na nag-abot dito, kumbaga dito masyadong nilalauman. Kaya siguro mas lalong paghandaan itong lalo si mga itong mga accommodation digdi sa Naga dahil padakol na baka next year mas magdagdag pa ito or madubli pa dahil may celebration na nagigibuhon. Sa ibong kaini, Ogmaan LGU, may positibong balik sa lokal na ekonomiya ang dagsa akan mga bisita tuyong Peña Francia sa Naga, bagay na maut masustener o malampasan pa. Napatunayan na po na we can run a smooth grand festival. We are looking forward na next year mas bibo, mas dakula, and mas makainganyar sa publiko na mag-participate. I can shout to the world dahil sa kapistahan na ni Kansatuyang Berhen de Peña Francia. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, ordinansa para sa pagtaong trabaho sa mga senior citizens sa Siyudad de Naga, iimplementar na kan Metro Peso. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Nagtiripon asin nag-urulay aldaw na Huwebes, petsa 21 kan September sa JMR Museum ang mga managers and mga employers kan mga local establishments maging publika para man sa implementasyon kang ordinansa nga ring maghahir o mag-empleyo ni mga able senior citizens kan syudad na kaya pa magtrabaho asin makakuha ding salary o sahod para sa saindang dugang na kabuhayan o pansustenera sa personal na pangangaipo. Sa entrevista kay Mr. Jaime Reblando, Program Director ang Office of the Senior Citizens Affairs, sinabi kay ni na og masinda asin apresyado kan sa indang sektor ang naipasar na City Ordinance Number 2023-047 para man makapag-provide ng full-time o part-time employment sa mga lolo asin lola, ulit ang mas mabubusa ang moral o modakula sa mga may edad na asin retirees sa Siyudad de Naga ang mauot pang magtrabaho. Kumukaya pa kan sa indang pag-iisip, lawas maging salud, dangan ini maging dalan para man mapatunayan na sinda produktibong miyembro kang komunidad, dangan makapag-provide para sa sadiri, asin maging pandagdag sa nariresibin nindang pensyon o retirement savings kung igwa, urog na sa mga may edad na dahil kaining mga nasambit na benepisyo sa saindang pang-urual daw na panggasto. City Ordinance ni Kagawad Lito na itong ang mga able pang elderly pwede mong trabaho. Ini naka-anchor din ang naging ko ng proposal ang PESA office. So nagpa-upload sila ng prospective employer kan mga senior citizens at sa dyan, no? Mag-uulit kami sa JMR Museum. Kung sa willing mag-absorb magkuan ng mga senior citizens. Mga pirang local employers po yan. Ang sabi sa ko ni Nonoy, kulang-kulang sa 100 daan ng commit. Sa simposyon, ipinaliwanag man kang mayor na autor kang ordinansa na si Konsehal Lito de Rosario ang mga probisyones kang ordinansa, kabali na ang pagtaong insentibo sa mga employers, opisina, pribado o pampubliko na ma-hire o ma-empleyo ng senior citizens bilang dugang na empleyado. Adapta po si provisions kang batas duman po sa tax incentives So may maximum po ito pwede sinda. Ang pinaka-prinsipyo po kanina, the more na mag-employ sinda ng mga senior citizens, siyempre po mas daradakula si pwede nang i-invoke na tax incentives. So ma-redown man po ni sa kuyaninda sa benepisyo kan si mga kuyanta, mga stakeholders nakakaduman man po kita sa iba-ibang lugar, nakakahiling man po kita ng mga sitwasyon, nakulong po mga senior citizens kita na gustong mag-avail, na gusto pa magtrabaho. Minsan po magpaka-retire rin garo na mumundo na maray na mayong ng madumanan, kulang na ang
So mas ano po, mas matatanantaman po sindaning opportunity dahil po kaning ordinansang ini na pwedeng i-cascade po duman sa mga kwerta. Ugma ang konsehal na luway-luway nang naipapasunod ang nasambit na ordinansa sa tabang ka Metro Naga Public Employment Services Office asin kan Senior Citizens Affairs Office katuwang ang mga partner private companies and public offices para sa mga lolo asin lola nga ring maging fasil sa mga ini ang paghanap ng specific na trabaho na subo sa saindang kapasidad o kakayahan sa pagtatrabaho. Ang nasambit na ordinansa pigpanday asin pigpadrinuhan ni Kagawad Del Rosario katuwang si Kagawad Sani Ranyola na naipasar sa sangguniang panglungsod na nakapadantol sa eksistidong national law asin nakapalaman sa Section 14 kang RA 10911 o an Anti-Age Discrimination in Employment Act asin RA 9994 an act granting additional benefits and privileges to senior citizens. Sa expectation ta po, dahil man po ni kung baka saan mabibigla baga na sarabay-sabay ma-implement. Kasi pag-aadalan mo po ni kanya-kanyang mga employers, pag-uuralayan man po din ini kung ano po ang pwedeng makuyan, makaabilisin din yung mga incentives sa base po digdiyo. Pangatulo, ako po bilang author kan si ordinansa, willing po ako na mag-accept ng mga suggestions, proposed modifications or amendments para po mas ma-improve tayo ining ordinansang ini. Whether ongoing sa implementation or ano pa man na stage ano. Kaya ini pong employers meeting na ni symposium dako lang bagay po. Sinabi man ni Mr. Nunoy Reforzado, OIC Manager kang Metro Peso Naga na sinda sa saindang opisina ang masiguro na makakakuha ng disenteng trabaho ang mga may edad ng syudadano dangan magiya sa mga employers na makumita na mag-empleyo ni mga able senior citizens na naginyo. Kami po solicit ng mga vacancies sa mga employers na yaon ngunyan. Aside from that, kami din makandak o maako ka mga application kan mga senior citizen na gusto pa magtrabaho, kaya pa magtrabaho. And then kami din ma-perform kang job matching and kami ma-refer. Ano po. And then pag nagkaigwa po ng employment o may na-employ na mga senior citizen, katuwang ta po ang Office of the Senior Citizens Affairs sa pag-monitor kayan. So magkaibahan po ang Metro Peso at sina OSCA para i-monitor ta po sa tuyang mga senior citizen na matatawan pagkakataon para makapagtrabaho. Para sa Naga Ngunyan, Joel Suli. 3-story, 12 classroom school building itutugdok sa Banatas National High School. Ang detalye sa kay Joel Sulina. Uli sa patagos sa sinmarikas na pagdakul ka numero asin populasyon ka mga estudyante sa Banatas National High School tulong taon puun kan maimukna ang nasambit na eskwelahan asin magkaigwan ng primerong school building na may 8 classroom 2-story school building ang ikaapat sa 5 mga bagong public school na naipatugdok sa lindong kang administrasyon ni Mayor Nelson Degacion kan 2021 liwata mapatugdok ning panibago dugang asin mas nakulang 3-story 12 classroom building ang gobyerno lokal para sa nasambit na eskwelahan. Sa entrevista kay Alcalde Nelson Degacion, ini bilang antisipasyon na dagos sa mas nakulpang estudyante na ngapit na mga taon na makrolase sa nasambit na public school ulita sa New Banatas Development Site na kataid kang eskwelahan itutugdok man ang mass housing project kang gobyerno nasyonal para sa mga taga-syudad na piglala umang nasa 5% kang mga mairista digdi mga magiging estudyante kang Banatas National High School na igwanag na kulang numero ni mga estudyante sa presente kumo digdi man nagkakrolase ang mga estudyante gikan sa mga pagtaraid na mga barangay kan Banatas hali sa Barangay Concepcion Pequeña asin Barangay Kararayan. Iga-anticipar ta si pang-ipo for additional classrooms, additional school buildings. Pag kasubago po baga nabanggitan sa Tuya na two shifts na ang Banatas National High School.
Now, once matapos po itutugdok ta na 3-story. By the way, first time, except itong sa Kamhay, pero outside of that, first time na magpatugdok kita ng 3-story school building na kung saan dosing classroom. Ayan. And sa 5 bagong eskwelahan, necessarily, I think mga around 14 or 15 school buildings na po man kasabay kayan sina ipatugdok ta within Naga City. Si classroom backlog sa padiit-diit na sosolusyonan ta. Nagpapasalamat man si Principal Rose Dimata ng Banatas National High School sa marikas na kasimbagan sa kahagadan ninda para mapanuan ang kakulangan sa classroom kan sa indang eskwelahan na nagpaabot na sanakan sa iyang recorded na mensahe uli kang importanteng opisyal na kalakawan. Bilang namamayo kang Banatas National High School, dakulaan po ang samuyang pasasalamat sa tabang asin suporta kan sa tong local government unit na pinamamayuhan kan sa tong City Mayor Nelson S. Legacion. Ang aldaw na ini patunay kang dakulang pagkamot niya na mayong kondisyon asin karibay. Pagkamuot sa kasarabitan asin mga kaakian. Minatuhod ako kang kasabihan, it takes a village to raise a child. Ang pagkakasararo, ang pagkakarabangan, asin pagkakaintindihan, ang susi sa magayon asin mauswag na komunidad. Ang Banatas National High School ang sarong patunay kaini. Sa nagdadakulang populasyon ng Banatas National High School, kakulangan sa classroom ang sarong problema. Pero sa aldaw na ini, nasimbagan na ang samuyang pangadjion. Diyos mabalos, Mayor. Sigun kay Schools Division Superintendent Dr. Susan Collano kan DepEd Naga, dako ng bagay ang efforts kang gobyerno lokal sa pamamayo ni Mayor Legacion asin Vice Mayor Nelly D. Asisa para man ma-realisar ang mga proyektong nakakatabang urog na sa pagpapaurog kang dekalidad na edukasyon sa syudad asin para sa futuro kang mga kakian. Kung kaya sinda sa DepEd Naga, dapigot man sa paghasi kan sa indang expertise sa pagmulde kan talento, tibay kan sa indang mga kakian o mga estudyante. Mga bata, rest assured that you are well taken care of, lalo dito sa Naga City. I also would like to emphasize the fact that dito lang po ako naka-experience na grabe ang input ng local government at nakikinig sa mga pangangailangan ng mga schools, and that will also be known by our local government unit that we have the highest appreciation for you for being solid and together. So parang lahat ng pupuntahan natin, hindi isa o dalawa lang po ang nandiyan dyan. And it also gives inspiration na pag tayo ay laging nagkakaisa, solido, madali, di ba, pagsasagawa, at nakaka-inspire po kayo ng mga estudyante, I would like to believe, di ba? May we all continue to rally behind the cause of these children and the best education we could give to Nagueños and Nagueñas. Kasama na po yung karate. O, yun ang na-realize namin sa mga discussion namin with Mayor at sa mismo, yun ang nakikita natin, we do not just serve yung mga nandito sa Naga. But that's also positive, Mayor, in terms of looking at how education is delivered in Naga City. Dilalauman sa primerong quarter kan masunod na taon na 2024, formal nang maito-turn over sa DepEd Naga ang nasambitan ng additional new school building kan Banatas National High School. Para sa Naga Ngunyan, Joel Surita. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7
Bossing FM as in 89.5 radyo natin Naga. Sa ngaran naman kan lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasi sa Sinkan Sangguniang Panlusod Kanaga, siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, iniyan sa indong naging parabalita Roy San Ramon, mabalos kan sa Pagantabay, Maray Naga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagabsan, mga palaog, kagalalan, sarog na pusog, masulog na salong, marambong, nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamutang ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon, ngunyan ika ang staran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuraw ko sa kagabsan, kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang uulyo sa ginapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan, kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, makuturan ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di magugulyo sa
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos, may Sabadong pagkaaga mga tugang. Welcome po sa programang Satong Aramon digi sa ang Nagangunyan News, petsa 23, bulan na Setyembre sa taon 2023. Ini po sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita mga tugang, nadadangog sa 89.5 radyo natin, 104.7 Bossing FM, Siringman sa 105.5 Idol FM. Nadadalan man kita mga tugang sa Naga City Government page, ang Nagangunyan News FB page, Siringman, sa YouTube account ka sa Tuyang Syudad, Naga City Government. Mga tugang, katatapos pa lang kasatuyang kapiyastahan, selebrasyon kan Pintakasi, kasatong mahal na ina. Ang unikang Pintakasing pang-regional sa entero pong Pilipinas, ang Peña Francia Festival. Ninuli po nga ni kayo ni, pignumbrahan ang Naga, Siringman ang probinsya kang Camarines Sur, bilang mga pilgrimage capital of the Bicol region kan taon 2010, kan ang dating Presidente Noynoy Aquino, iyo po ang kang ini magpaluwas kang proklamasyon declaring Naga and Camarines Sur as such, given the numerous pilgrims and devotees coming over to Naga and Camarines Sur para po makisumaro sa taunan na kapiyastahan kasatuya pong mahal na ina. Kan nakaagi pong fluvial procession, susog sa tigpaluwas na tansya kan Joint Operation Center Multi-Agency Coordination Group, uminabot sa 1.3 million ang numero kan mga nagpasiring po sa Naga nakisumaro physically sa taunan na fiesta kasatong mahal na ina asing kan Divino Rostro. Ini po mga tugang mas halangkaw compared to the previous pre-pandemic numbers. Ano na, ang tigatansya lang po nasa 800 to 900,000. Sinakaagit naman pong traslasyon, kulang-kulang 900,000 ang nagpasiring po sa Naga para po makisumaro sa kapiyastahan kasatong mahal na ina. Masalangkaw na gayo kumpara duman sa mga nagkairinot niya tong numero. Gusto mong sabihin kaini, talagang nagbuelta na sa tuya pong mainit na pag celebrar kan kapiyastahan kasatuya pong mahal na ina. Digdi po sa totoo sarong sadit na syudad, alagad dakula pong marhay ang pigagampanan na obligasyon sa interong runa. Urog na pong gayo nakita ang sentro, puso kan Kabikulan, urog na po sa pagtubod, ekonomiya, komersyo, asin edukasyon. Kaya bayaan po nito kayo mga tugang sa ngaran po ang gobyerno lokal kang Naga, sa pamamayo po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene de Asis, asin po kan bilog na pamilya kan gobyerno lokal kang Naga, na magpasalamat po sa gabos na mga naging katuwang kan gobyerno lokal sa siguro na maging trayumpo, matuninong, generally peaceful ang satuya pong selebrasyon kan kapiyastahan kasatong mahal na ina. Sa mga pag-iribata po sa Joint Operation Center na pinamayuhan po kasatuyang Public Safety Officer bilang JOC Manager ni Mr. Rene Gumba, siringman ni Mr. Erning El Camil na nagservi po como Deputy JOC Manager ang satuya pong City Disaster Risk Reduction Management Officer. Sa mga katuwang tapo sa security group, arog ka na Philippine National Police, Naga City Police Office, kaibanan po dyan ang 9th Infantry Division Philippine Army, katuwang tapo dyan ang
National Intelligence Agency, asin iba pa. Kaiba din ang LTFRB, LTO, Coast Guard, mga radio groups, Arog ng Kabalikat, Newax, Kaakibat, ang Red Cross na naging katuwang taman, ang mga kairibanan tapo sa opisina mga kaibanan ng opisina, digdi sa City Hall, no? Ang General Services Department, Public Safety Office, sa CEPIO, sa pag-iriba sa City Health Office 1, City Health Office 2, Our Lady of Lourdes Infirmary, siringman sa Naga City Hospital na naging inkargado sa emergency and health services sa nakaagi pong fiesta, sa Coast Guard sa Marina na nagtuwang para sa matayumpong fluvial procession, sa NTC, National Telecommunications Commission, asin pa pong dakul pang iba na mga ahensya ning gobyerno na naging katuwang kan simbahan, asin kang gobyerno lokal kang Naga na maging generally peaceful, matuninong matrayumpo ang selebrasyon kasatuya pong taunan na kapiestahan ni Ina. Dakul mga tugang sinagkadurugang na mga aktibidad ngunya na fiesta ni Ina, kumabalikan ta po. Dati mayo man kitang CTP, MAPE, DRRM parade, alaga dahil po sa nagdadakol na numero kan gusto magbali sa mga parada, pigmarahay po kang syudad na isuhay na ini sa regular na ginigibo niya itong military parade tuyong Biyernes, kaya ngayon po bagang taon, ang iba nagkataraka, no? Although dakol na kitang pigpaluwas na mga impormasyon regarding the new addition kaini pong CTP DRRM or Citizen Training Program, MAPE DRRM Parade. Ini po gigibuho na tuyong Sabado, makalihis po ang traslasyon procession. Ipigsuway naman mga tugang ang military parade exhibition or ang drill exhibition, kaya may dugang kitang duwa, plus nagkaigo kita mga tugang niya ng first mass dance competition. Dakul na marhay si numero kang partisipantes, nagana uswag pa mass dance competition. And ganyan pong taon na ibuelta na ang pag-presentar kan Voyadores Festival, Street and Pilgrims Dance Competition. And of course, ganyan pong taon, kabtang kan polisiya na pigpaluwas sa kasatuya pong alkalde to free up ini pong plaza, ining kasentruhan bilang kabtang kan pagdeklara kan mga plaza kang syudad, kaibanan po ang kasentruhan kang syudad bilang pilgrim zone. Naiwan po ang ipapautob kang syudad sa mga masunod pang taon. Ang tagbuan, iyo po ang naging lugar kung saan ito pong mga non-religious events, arog kan mga konsyerto, mga banseto, mga art fair, digdi na po yung ginibo sa laog kan City Hall compound. Kaya po kumahiling po nindo kung mamamansay nindo mga tugang kanakaging fiesta, nakahangos na view ang sentro kang syudad. Pagbabanggi, buwelo na ining i-navigate, buwelo nang makaikot ang mga peregrino niyato. As in, ang traffic flow mas naging mas buwelo dahil po sa desisyon kang syudad na isuhay na itong mga iba pang mga non-religious events dyan sa kasentruhan kang syudad. And ngunyang nga ni pong taon, digi sa may City Hall compound. Kaya antabayan ta po, ini pong tagbuan, magiging sarong taunan na okasyon. Susog po ini sa naging deklarasyon ni Alcalde Nelson Ligason ay ini po magiging regular na aktibidad tuyong Peña Francia Fiesta. So baka po sa sunod na taon mas dakula na ini, may mga dugang na mga aktibidad, mga dugang na mga presentasyon, mga dugang na mga art activities, cultural activities para po tao ning kaugmahan urog na po sa mga bisita niya tong nagpapasiring sa satuyang syudad sa panahon kan kapiestahan kan satong mahal na ina.
So yan po mga tugang, basically ano, sinagin garo summary ano, kan sa tuya pong selebrasyon kan fiesta kasatong mahal na ina. And of course mga tugang, kan nakaaging aldaw, po na naman ano kan syudad. In fact, pig bungsod na. Ngunyan po napapakinabangan na ang sarong dakulang proyekto duman sa itaas sa parte kang syudad. Urog na pong gayo duman sa satuyang waste landfill ano. Ngunyan po igwana kita ning wastewater treatment facility. Ini po saro sa mga component kang sanitary landfill na masiguro na ito pong tubig na naghahali dyan sa basura sa landfill dai po magbulos dyan sa tuya pong mga reservoir o mga bodies of water na harani po or pwedeng bulusan kaining sa tuyang landfill. Kundi po kita napapasala susog sa nagdevelop, this is the first, no? The first of its kind digdi po sa laog kan Pilipinas, ano? Ang teknolohiya pong ini na ang garo po naghatod ka ilig sa tuya ining 360 Ecotech Singapore. Nagagamit katong inaapod na embiotic system na nagko-convert kang wastewater hali sa sanitary landfill na ma-ensure na malinig po ini. Kung ini po ibubuhi man sa bodies of water, kung ini po ipapabulos duman, safe ini na ipabulos dyan sa tuya pong mga bodies of water. So, iyan po ano, kaya dakula po ining proyekto, around, kung di po napapasala, 30 million or more pangani ang ginastos ng syudad para po sa pagsiguro na dai makakadanyar ano ang sa tuya pong landfill duman sa mga inumo na tubig, sa mga bodies of water, dyan sa sanitary landfill area. Yan. Mga tugang, kanakaagi man na aldaw. In fact, suudma, sarong dakulang aktibidad man ang ginibo dyan sa may Balatas New Development Area. Kung sain, sa primero pong pagkakataon man, sarong dakulang eskwelahan, sarong dakulang school building, ang pupunan ng ipatrabaho kang syudad, ang 2-story, 12 classroom school building dyan sa Balatas National High School. Ngunyan mga tugang, pigpupunan na kang syudad, ang mga darakula na mga school building projects. Ninhuli po sa padagos na naglalangkaw na presyo kang daga kang naga. Kaya mahalaga po na kung mapag-ibog kita ng mga patrabaho, ang vision po kasi itong alkalde, dapat dai na kita nagkasayang ning mga lote. Kaya po ngunyan, haros pigtataman nyo na ang mga buildings, ang mga facilities na dai nagsasayang ning lote. Kaya kadaklan po ngunyan, nagbe-vertical development na po kita. And kung di po kita napapasala, ining building sa Balatas, pig-aandam po ini na maging 3-story or 4-story. Tangarig pong once magparadakula, magparatalubo ang enrollment dyan sa may Balatas National High School, andam ang eskwelahan for expansion. Kaya kung niya matugang iyan ang kalakawan ka sa tuyang alkalde, kan gobyerno lokal kang naga, kan city engineer's office, vertical development. Iyan po ang gigiribo. Ang iba nagkasabi, ini ngaya mga puro infrastruktura. Ang katunayan kani mga tugang, ini ang mga ginagaramit ngunyan ka mga estudyante ta. Si mga nagkairinot na mga school buildings, mala po, labi na sa masang ribo na mga estudyante ang nagbibinipisyo kan mga bagong eskwelahan, mga bagong infrastruktura na pigtugdas kan syudad ni Naga. And bako lang ini mga tugang eskwelahan, ang development ng syudad, pinili pong konektado. Kaya po may tinampo, may tubig, may kuryente.
tangarik pong siguruhon na ang mga eskwelahan once matapos, ready to be operated, ready to be used by our teachers, by our students, para po sa development sa itong mga kaakian. And of course, sa pag-abot kan maray na puturo sa itong mga kaakian. So iyan mga tugang, ang saro sa dugang na naman na school building, digi po sa laugang syudad ng Naga. Kaya kaming mga tugang na ugmata urugang gayo na ang samong opisina, ang City Events Protocol and Public Information Office, garo po ngunya na Oktubre paduma naman sa Balatas, madakula ang samong komunidad dyan. Kami po palipat naman duman to dahil po nagdadakul din ang trabaho kan samong opisina. Ang iba pong mga pasilidad sa Balatas, yun naman po ang gagamiton kan samong opisina in the discharge of our functions. Urog na pong gayo na piglipat kasi itong alkalde ang ibang mga funksyon on arts and culture digdi po sa satuya pong opisina. And mga tugang, digilan kita sa ibang luwas ini mga tugang man sa syudad, luwas sa regular na programa kang syudad. Alagad igwa po ining impact sa satuya po mga taga-Naga. Bako lang sa mga taga-Naga, kundi sa mga nasasakupan kan Casoreco 2. Nakakaugma mga tugang na after the fiesta, immediately after the conclusion of the fiesta, ang regalo sa tuya iyo ang baghuros panglalo kan sa tuya pong power rate digdi sa syudad ning Naga sa Casoreco 2 area of coverage. Malata haros sa lapi na naman ang nabawas sa per kilowatt hour kan Casoreco 2 rates, ang residential rate from 7.2 ngunyan 6.8 na lang per kilowatt hour. Ang low voltage na dati 6.4 ngunyan 6 pesos na sana an per kilowatt hour. Itong high voltage, arog yan mga mall, yan mga darakulang mga establishmento, ngunyan mga tugang nagpapatak na sa ng 5.3 pesos per kilowatt hour. Nagbawas pa inining haros sa lapi. 4.41 centavos ang naibawas sa per kilowatt hour. Kaya ngunyan baga mga tugang umahihiling nindo kung mga nakaaragi, kung mga nakaaraging mga aldaw, ang 100 kilowatt hour na konsumo ta, dakulaon ng maray ang bayadan ta, ngunyan po dakulaon man naginhawa. Ini po dahil sa pagtarabangan, constant na kikipag-ulay kang gobyerno lokal with our Casoreco 2 and other national government agencies na makakatabang po sa tuya in our quest for lower, sustainable, and efficient na power source and power distribution digdi po sa tuya pong syudad and area of coverage kan Casoreco 2. Yan. So, yan mga tugang ang mga update sa tuya na mga digi sa Naga. Dakulang marhay na gayo si impact kam fiesta plus ini mga bagong patrabaho ngunya, bagong binuburokasan. In the next days, igwa po kitang pupuro na ng mga patrabaho. Ang aramta po ang convention center, pupo na naman ang patrabaho. Ang cultural center, pupo na naman ang patrabaho. Mag-antabay lang kita mga tugang sa mga anunsyo kan syudad, urog na po sa mga Facebook pages kang gobyerno lokal kang Naga, Naga City Government page, ang page po kasi itong alkalde, Mayor Nelson Ligason page, Mayor Son Ligason page, asin ang sangguniang panglungsod of Naga page, kung saan po regular taman na dadadalan ang sesyon kan sa tuya pong konseho na pinapamuyuhan po kasi tuyang Vice Mayor Nene de Asis. Mga tugang, sa tuya pong pagbuelta, to karuntang iba pa mga issue
na kinakaimbultuhan kan syudad. Tukaron taman ang nagpadagos na naglalakop ngunyan na fake news, mga pakaraot. Pag laag sa mandatang imahen kasatuyang syudad ka mga magkapira na mga individual, mga grupo, mga pages na igwang mandatang kaisipan, mandatang obheto para maglain ang imahen kasatuyang syudad, asin ilaag sa makanos na ladawan liderato kang gobyerno lokal kang Naga para sa mga pansadiring interes, mga personal na agenda, urog na pong gayong ngunyan na naggadang-hadang na ang mainit na urulay politika sa satuya pong nasyon. Yan mga tugang sa pagbuelta ka sa tuyong programang Satong Aramon. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog kagaglalang, isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ipag-upulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika alistaran, banwaan na nasasangilan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa,
Mga tugang, uyan na ang programang Satong Arabon. Mga tugang, saro pong mahalagang bagay na dapat niya tuntok karon. Iningon yan naglalangkaban na naman na disinformation drive. Ini mga tugang kung mariresata, nadakol ini pag ma-eleksyon na. Kung makakaigwan na ng pirilian. Asin po ngunya, nahihiling ta na naman ang paglangkaba kan siring na disinformation efforts. Kan mga grupo na igwang mandatang intensyon. Digi po sa tuya pong syudad. Mala po nga ni, may sarong page. Siguro ngaranan ta ini mga tugang itong ngana na page. Siguro igwa ining agenda. Aram po kaya baganindo, panahon na naman kan nagiinit na politika. Barangay and after that, city. Kailan po ang problema kaini, ang binabanata na, iyon na si mga programa na mismong ang mga kaantabay niya tong sektor, iyo ang mga katuwang. Na iyon naman ngunyan ang nag-aagrangay dahil sa sala na impormasyon na pigpapaluwas. Ang sarap po di mga tugang, igwa pong ginibo na programa ang gobyerno lokal na direkta na magkua bilang part ng inaapudtang economic empowerment of artists. Sa satuya pong mga lokal na mga visual artists. Nin mga artworks para gibuhuntang mga token sa mga bisita kan syudad. Ang sarap po digdi, ito nang dinibuta sa mga naging judges, kan nakaaging Miss Bicolandia Beauty Pageant. Ini mga tugang apresyadong maray, kan sa tuya pong mga judges. In fact, first time, ang iba duman nag-i-story sa tuya, first time ngayon na nagkaigo ngayon kami ng judge, pagbisita sa sarong lugar na we were given as token something na arami ngayon kabilang ngayang igwa. Taram to baga pag painting mga tugang, bako iyan something na itong may kaarog ka o may kabaing kaya na iba pa, ikalang kaya ng igwa. Gibo mga tugang kan mga kaantabay niya to sa Salingoy Art Group. Kaya lang mga tugang, dahil maintindihan na igwang nagigibo ning malisyosong post, na subuot inida ang mga artwork na ini, ang terminong ginamit, binarat kan syudad. Binarat gusto sabihin, daing nagbayad ang syudad or daing planong bayadan kang syudad, ang mga artist sa presyo na susog sa dapat iyo ang kantidad kan nasambit na artwork. Igwa pong pinaluwas ang Salingoy Art Group nin pahayag manungod po sa bagay na ini na pinapahimutikan ang sahot na ini kaining page na nahiling tapo nga ni igwang mga troll accounts na ginagamit to propagate, to peddle na isabwag ang salang impormasyon na ini sa mga manlain-lain na groups digdi po sa satuya pong social media groups orog na pong gayo itong nyaon sa laog kang syudad ding Naga. Igwa talagang malisyosong or igwa talagang intensyon na rauton ang syudad asin ang mga programa po kaini. Igwa pong pinaluwas na pahayag ang Salingoy Art Group through Mr. Romel, si Manny Romel, asin po si Chairman Pancho Piano, si Manny Romel Perez, and si Sir Pancho Piano agreed to issue a statement dahil po sa susok sa inda pong pahayag, daing ngayon kukuyog ang mga artista, ang mga visual artist kang Salingoy sa pagpalakop
ning salang impormasyon. So, yan po si Inot. Igwapang saro. Another is, nag-igo po kitang tagbuan diga sa City Hall. Ini po, dahil ko po aram kung si iba sa Indo nakabisita digdi, pero po ang satuya pong record, ang satuya pong mga concessionaires, exhibitors, ugma sa nangyari. Mala po ngani si huna ta na tatauhon ang City Hall. So 9 days po, no, in spite of the rain, in spite of the bad weather, pirmi pong matawo digi sa City Hall. May mga concerts pong ginaribo digdi na nagdara ning dakul na tao. Kaya lang po may saro duman na aktibidad itong inaapod niya tong art fair na pigtatawanan ngunyan man ning mandatang istorya na subuot ka nag-uran nagkabarasa sigibo kan mga local artist. Kami po, sabi mi, mas marahay na bako kita magsimbag dahil po magiging defensive sa nakayan ang syudad. Kaya po nagpapasalamat man po kita sa Kintab Artist Group sa paagi po kan sa inang presidente na si Mr. Harold Gomez na iyuman po ang nagpaluwas ning pahayag na dai pong katotoohan itong pigparapalakop kan sarong page about tagbuan arts exhibit na subuot nagkabarasa kan ini po nag-uran. In fact po, ini pong sa tagbuan, may tent po ini, pigastusan po kang syudad, si exhibit area, si mga bago pong ilaw, iyong ipinaralaag, para po ipahiling si suporta niya to sa mga artist. Kaya lang po igwa talagang mga grupo na tibaad, dai na uugma, na igwa ng mga siring na programa ang gobyerno lokal kan syudad ning Naga. Dai maako na igwa ng mga programang ginigibo a pabor sa mga artista, tangarig may kontrol pa ang ibang mga grupo sa sainda. We are proud, we're happy to tell everyone na ito pong ginibot ang art fair. 8 pong artwork ang naipabakal tadigdi. Mayo pong hinagad na anuman na komisyon ang gobyerno lokal kang Naga. Ang gabus po na bayad, direktang ibinayad sa satuya pong mga artista. Mayo pong komisyon. Gusto po sabihin po, we provided the manpower, we provided the security, and gabus pong income na naglaog. Gabus po yan, nagduman sa mga partisipantes o mga nag-exhibit kan sa inda pong mga gibo. So, ini mga tugang, mamundo na igwang mga grupo na nagiging, sabi nga ni kayan, igwang malain na pagmati dahil sa mga programang ginigiribo kan gobyerno lokal kang Naga because urog ng gayo digi sa culture and the arts. Sana po ipahiling ta si full support regardless of our political leanings, regardless of our beliefs or biases or ining mga grupo-grupong kinakabalihan niya to. Tasamuya po klaro na regardless kung sa kang grupo, regardless kung sa ka nakaiba, basta ika-artista, asing pwede kang matabang ang syudad, matabang sa imo ang syudad. Matabang sa indo ang gobyerno lokal. Dahil ini an saro sa mga paninimbagan kang syudad sa sektor. Sabi nga ni kayan, sa pahayag kasatong alkalde, responsibilidad kang syudad na mag-create ng enabling environment for the arts and culture sector to flourish and thrive. Bako po kaming kakompetensya kang nasa sektor.
kami po kaantabay, kami po kasurug, kami po kaiba, and should not be considered as a competitor. Ano? Igo pong mga siring kaya na grupo na may mandato po ang gobyerno lokal to promote the culture and the arts. Sabi tangani kayan, kung daisa na nagka-pandemya, the projects, programs on culture and the arts, kung talaga nagkapurunan na as early as 2020. Kaya lang po, makaturitriste. Halos gabos po kita, nagka-repeat kaining COVID-19. And of course, kay puan po magkaigwaning prioritization ng syudad. Nagkataon po na ang kaipuan tang inuton si health, no? Si pagbuhay kan mga residentes niyato. And kunyan po nagbabawi ang syudad, ano, duman sa sektor kan arte asin kan kultura. And hopefully po ang mga grupo na igwang mandatang kaisipan gustong imalign ang syudad, maguntok po sa bagay na ini. Ninhuli po tada ini madara ning anuman na kauswagan, urog ng gayo sa sektor na subuot sa indang pigpupro tihiran. We do hope po na pagkatarabang-tabangan tani gabos, regardless of our respective biases or political or the differences in political beliefs that we have, no. Magsentro po kita si tunay na suporta sa mga artistang lokal. Bako po itong si conveniente sa nasa tuya, no? Bako duman sa kung sa inconvenient sa tuya, duman lang kita mauyon. Dapat po si gabus na paghiro na mapagantad kang arte asing kultura, dapat anduyugan ta. Iyan po ang tama dahil iyan po ang satuyang shared responsibility for the sector whom we promise na tatabangan tagabus. So hopefully po na ipaabot ang mensahe kang gobyerno lokal, ang mensahe ni Mayor Nelson Ligason, ang mensahe po kan samuyang opisina, especially digdi po sa pagpagantad kang arte asing kultura kan satuya pong syudad. Mga tugang, antes kita magpaaram, dahil po aram ta gahulo kita sa programa, no? Lauman po nindo, dakulon pa pong mga programa on culture and the arts na nakalinyada ang gobyerno lokal kang Naga. Ngunyan pong Desyembre, may Kamundagan Festival naman kita. Ngunyan pong Oktubre, igwang mga nakalinyang darakulang aktibidad para sa mga maestro asin maestra. We will have our World Teachers Day celebration in Naga City. And dakulon pa pong mga aktibidad towards development, towards economic development kasatuya pong syudad na madara po ning empleyo, madara po ning ginhawa sa mga dagenyo asin mga pagtaraid po kaining banwaan. Mga tugang, sa ngaran po kasatuyang alkalde Mayor Nelson Ligason, ni Vice Mayor Nene De Asis, kan mga pag-iriba po digis sa gobyerno lokal kang Naga asin mga pag-iriba niya to digis sa Sepyo Naga. Kami po nagpapadyos mabalos sa ito pong pag-antabay digis sa programa niya tong satong aramon. Ini po liwat ang sa indong lingkod. Allen Rayondanga, mabalos po sa itong pag-antabay. Have a great weekend, everyone. Satong aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.